ntsa hta lusha rawng ra na matu, htam shi hta htam mi yawng nye a sutdek hta bang da mu. Shing rai ngai gaw sumsing lamu hku wat hku hpaw nna, nanhte n dan hkam la lu hkra, nanhte a ntsa e shaman ai chyeju ru bun nna, n ru bun na gaw, ya dai lam ngai hpe chyam yu mi, nga nna tsaw nawng tsaw wa bai Yehowa tsun ai. Ngai gaw kawa sha dinggam yaw hpe nanhte a matu daru kau nna, dai gaw nanhte lamu ga na nsi nai si hpe sha kau lu na n rai, nanhte tsabyi lu ni mung aten garai n du yang, asi run mat na n rai, nga nna tsaw nawng tsaw wa bai Yehowa tsun ai. Maigan amyu ni yawng nanhte hpe shagrau sha-a na mara ai. Kaning rai nme law, nanhte a mungdan ra sharawng mai ai mungdan tai na ra ai, nga nna tsaw nawng tsaw wa bai Yehowa tsun ai. Rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi sha mi gat ai wa gaw, loi sha mi dan la na ra ai. Myit sharawng awng let gat ai wa gaw, myit sharawng awng let dan la na ra ai. Langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren, jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai wa hpe tawra nga ai. Htam shi alu.